Sinjaaladha. Sinjaaladha jechuuf jechaan na hanqataa jaalalatu tanaaf jiba fakkaata. Garuu akkasuma wajjin hedduun si jaaladhe lubbuutii yadaran an atiin filadhe. Bar addaan fagaannee yoomaan si arkaa yaanni na jabaatee hogguutuu na rakkaa. Gurri khowaa isaa hoggaa dhaggeeffatee ijjitoo imimmaan firraa gallakkiftee waan inni naaf godhu hoggaaniif hubattee isuma arkuudhaaf bar hawwuu eegaltee. Mee maaltu na amala hedduun si jaaladhe duniyaa guuturra ansumaan filadhe. Si filachuu xiyyaan hedduudhaan gammadaa namni si filate se'essa waa gaddaa. Hedduudhaan si yaadee si arkuudhaan fadhaa nin dadhabe duba akkamiin if godhaa. Barreessaa yoon oole guyyaa kana guutuu jaalaltiin siif qabu waa barruun hin dhumtu. Nin beekaa atilleen akkana jaalattu silaa nan jaalanne rabbii keetiif boochee du'aayii naan guutu. Aniif qofaan sehee hedduu si jaalatee nama hedduu takka jaalalaan boojitee. Haasooni mi'aan qalbiidhaaf dawaadhaa jecha kee dhageenyaan gammachuun arkadhaa. Qalbii too jaalalaan boojitee harkaa qabdaa wuddee waa lubbuutoo siifin godha fidaa. Qalbii too jaalalaan boojitee harkaa qabdaa wuddee waa lubbuutoo siifin godha fidaa. Hoggaarra fuudeemu harka hol qabadhee manaamaan si arkuuf rabbii kiyyaan kadhee. Hubbii fi arkuudhaaf hedduudhaan dheebodhee. Sayyidii yaa Rasuul caalaa ilma namaa ani sumaan yaadaa galgalaaf ganama. Maamaaf baabaa caalaa ani siin jaaladha duniyaa guutuurra ani siin filadha. Maamaaf baabaa caalaa ani siin jaaladhe duniyaa guutuurra ani siin filadhe. Fidaaka ummii ammaas wa abii yaa Rasuulallah yaa ergamaa rabbii. Inni caalaa khalqii dhagahaa ahbaabii jaalaltii isaadhaa wallaahi fi qalbii. Nuti si jaalannaa anta yaa habiibii. Garaan na dadhabee siin narraa tuqamee maqaa kee bareedaa hamtuudhaan kaafamee. Ani lubbuu tiyya akka feetan godhaa isuma naaf dhiisaa hedduudhaan jaaladha. Inni nama gaarii adawwii isaatiifuu habiibii obsan qabu kan atiin naaf dhufu. Xiqqaaf guddaan jennee mukaaf ilma namaa hundaa si jaalatee nabiyyii aalamaa. Atiin nama gaarii hundaa si jaalataa firaaf adawwiifis khayruma hawwitaa. Ani siin jaaladhee siitu caala hundaa guyyaa qiyaamaa san hawdirran na eeydaa. Fuula kee bareedaa arkuudhaan barbaadaa. Narraan tuqinaa isa habiib hamtuudhaanii isa narraa tuhinaan naan toltu jiruuni. Osoo lahdiin seeniin hamtuun si tuqan habiib maalummaa kee isaan bar hin beekan. Yeroon na dhorkitee yoon dhabe humnallee kan hamtuun si tuquuf hin qabu obsallee. Osoo lubbuun jiruu hamtuudhaan yaamamtee silaa dachummaan tun asumaan naan cittee jedhee Khadiir martuu dhugaadha dubbatee. Nuti balleessee sunnaasaa lakkisee saniifuu namuutuu hamtuun isa kaasee. Seenaa nabii keenyaa eenyuutu dubbisee waan inni nuuf ta'e sirri adda baasee. Hoggaa inni tuqamee namuuni dubbannaa torbaan takkaaf lama isan yaadannaa. Garuu nama xiqqoo kan hogguu yaadatu kan salawaata buusee sunnaasaa qabatu. Namuu seenaa isaa sirri haa dubbisu fidaaka goggoyduu firraa haa lakkisu. Namuu sunnaa isaa sirri haa dubbisu fidaaka goggoyduu firraa haa lakkisu. Baabaa sheekamiin dhugaadha dubbatee fidaaka goggoyduu barnu galaafatee. Sayyidii yaa Rasuul yaa nuura walalaa wallaa kan kee tahuu hogguutuu qajeelaa. Nu haa godhu warra sunnaa kee qabatu nagayaaf rahmanni sirra haa jiraatu. Nu haa godhu warra sunnaa kee qabatu nagayaaf rahmanni sirra haa jiraatu. Sallallahu alayhi wa sallam.